Nyob zoo sawv ntxov. Hnub no xws li yog hnub Saturday, lub 5 hli ntuj hnub tim 9 xyoo 2026. Lub sij hawm no yog 8 moos sawv ntxov. Ntawm no kuv yog xib hwb Nom Suav Xyooj, nyob rau lub nroog Wausau, lub lav Wisconsin, teb chaws Xa Rav Amelikas na. Kuv thiaj li yuav los muab ob peb lo lus no tham li kuv paub thiab xwb, leej twg tau hnov los txhob xav li cas. Kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, sawv daws hu kuv ua xib hwb no vim tias kuv tau qhia ntau class cov zaj tshoob txiv xaiv twb ntev ntev los lawm, lawv thiaj hu kuv li ntawd xwb no na. Ces tam sim no tsis ua dab tsi lawm, ces yav tag los lawm na, ces tam sim no lawv yeej taij kawg thiab kuv tsis kam qhia lawm vim tias laus lawm ces toov tsis tau cov lus zoo lawm no na. Ces li ntawd, vim cas hnub no kuv thiaj los muab tham ob peb lo lus no, kuv twb yuav tham kuv pheej tsis muaj sij hawm li thiab no ces hnub no yeej muaj ntau qhov mus tab sis kuv tsis mus, zoo nkaus li tsis tshua fiam nkawj pes tsawg ces kuv tsis mus, kuv nyob tsev xwb kuv thiaj muab ua qhia no na. Ua kuv pom nej zoo nkaus ib tug txiv neej xwb tab sis cov poj niam coob tus los hais tias peb cov txiv coj xais na, vim peb muab foom, cov lus foom ciaj faj tim huab tais ntawd kev nom kev tswv lauj, tej no zoo dhau heev lawm es sawv daws cov me tub me nyuam thiaj li kais ua laib ua caum tag, es thiaj li ciaj huab tais huab tais nyob tom txaj xwb xwb, tsis tawm los pab niam pab txiv, los pab kwv tij neej tsa, tsis kawm tias los xom cas txog yus tsev neeg. Nej hais li ntawd, kuv yeej muab nej cov lus no mloog mloog ntau ntau tus hais lawm, kuv thum kaj muab teb nej ob peb los li kuv paub xwb na. Lub vij tas no kuv ho mus hais xim nyob pem Saint Paul, Minnesota, ces muaj ob peb tug los nug kuv thiab na, hais tias ua peb cov hais xim no kuv yog ib tug txiv coj xais laus thiab ne, ua kuv xav li cas kuv pom li cas, cov txiv xaiv no nws puas muaj nuj nqis rau peb, puas tseem ceeb rau peb haiv Hmoob no na. Kuv kuj tsis pom qab teb nej, muaj ib tug hluas koj kuj nug ntau yam, yog koj cov lus koj yeej nug yog yog, tab sis tej qhov kuv twb paub tsis txog thiab kuv teb tsis tau rau koj na. Ces ho muaj ib tug dab laug Hmoob Yaj los yog ib tug yawm yij los nug kuv thiab na, nej kuj nug ntau yam na. Ces cia kuv muab hais li no, raws li kuv xav xwb os, hais raws kev xav thiab kev pom xwb na. Ces kuv xav mas tej zaum peb cov txiv cov xais peb tsa tsis tau tej tub tej ki xeeb leej xeeb ntxwv los mus ciaj faj tim huab tais na. Yog peb tsa tau ces peb tej me tub me nyuam yuav sawv los mus ciaj nom ciaj tswv, yuav los mus kawm ntaub kawm ntawv siab, los txawj los ntse, paub khwv noj khwv haus, paub xav txog nws lub neej, xav txog nws haiv neeg, xav txog nws tsev neeg, xav txog lub ntiaj teb no hais tias luag lwm haiv neeg zoo li cas no na. Ces kuv xav xwb mas tej zaum peb tseem tsis tau txog cua ntawd thiab peb tsa tsis tau laib os. Peb tsa tsis tau tau, ces hais npaum li cas los thiaj li zoo no ib yam li kuv rov qab muab xav txog tias tej txiv xaiv no, yog tej laus nws hais nws los pes tsawg txhiab xyoo nws ntev npaum li cas lawm. Koj tsis kawm koj tsis txawj, koj tsis kawm koj tsis paub. Thaum koj kawm nws kuj muaj lub paus rau lub ntsis, pib li cas los mus xaus li cas no na. Ces yog li no no ces kuv muab tham ib los rau nej hais tias kuv xav xwb mas tej zaum peb tseem tsa tsis tau tau. Es txawm hais li cas los sawv daws yeej meem hais thiab hais rau qhov yog, sawv daws ho txhob, li Hmoob hais txhob tas tas lauv txhob dag dag thiab na yom, Nplog tas tas lauv Hmoob txhob dag no. Hais raws nraim li tej niam tej txiv ib txhis coj thiab yus haiv neeg, poj rhawv kab yawm rhawv kev. Kuv ntseeg tias thaum ub Yawm Saub yeej tsim rau peb haiv neeg, peb tshwm sim los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no ces yeej no yeej yog peb kab li kev cai no na. Ces Hmoob muaj lo lus tias poj ua cia yawm ua tseg, poj rhawv kab yawm rhawv kev no na, Hmoob muaj lo lus hais ntawd. Tab sis Hmoob tsis muaj ntaub muaj ntawv ces tsis tau muab sau ua ib phau ntawv tseg. Nim no sawv daws kuj sau sau lawm thiab mas tiam sis twb yog lig lig tom qab no ces mam li sau ces tus hais li cas los muaj ces peb thiaj li hais tsis sib haum li no na. Ces txawm li cas los xij peem, nyaj lub ntuj yuav qee hais tias yuav ua li cas lawm yav tom ntej thiab no, kuv muab tham ob peb lo li no rau nej sawv daws xwb. Ces ib los no kuv muab hais ib lo lus rau peb xav na. Thaum kuv los kuv twb hais ntau ntau lawm, tab sis tsis tau muab hais rau hauv YouTube no. Thaum kuv tseem kawm ntawv nyob rau tom Technical College, NTC, muaj ib tug pog American, nws hu ua Sir Snyder no, nws yog tus principal nyob rau lub Technical College ntawd na, ces nws hais rau kuv hais tias, Mister Xyooj, yog nej tsis xyuam xim, tsis dhau 100 xyoo ces tsis muaj nej cov Hmoob nyob lub teb chaws no tag lawm no na. Ces kuv to taub yuam kev rau nws na, ces wb kuj tau sib tham me ntsis. Ces kuv tias, tsis yog nej yuav muab peb tua los nej yuav muab peb rau txim los nej yuav ua li cas? Nws tias, no, koj to taub yuam kev rau kuv. Kuv yog ib tug Germany na, ces kuv yeej paub tias kuv niam thiab kuv txiv lawv coj peb tuaj Germany teb tuaj. Tab sis tam sim no peb tsis paub culture Germany, peb tsis paub kab li kev cai Germany lawm na, ces peb tsis paub Germany cov lus ces txhais tau tias peb haiv neeg tuaj tag lub teb chaws no. Tam sim kuv yog ib tug doctor, kuv yog ib tug principal nyob lub school no, kuv yeej paub tej no tias yog nej tsis xyuam xim ces tom ntej nej yuav zoo ib yam li peb thiab, nws hais no. Ces ua rau kuv xeev ras ces nws hais tias, koj nco qab ntsoov tias neeg ntiaj teb no tuaj poob lub teb chaws Amelikas no, ces sawv daws tuaj xiam cov lus thiab xiam kab li kev cai rau lub teb chaws no tag, ces tsis dhau ib tiam neeg xwb ces pawv tag. Nws hais no ces kuv muab coj los xav txog hnub no ces tag ntawd ob xyoos dhau los no, muaj ib tug pog American, nws tuaj pem Washington tuaj na, kuv tsis nco qab nws lub npe lawm, tab sis wb thaij tau duab ces ua ke tib si, ces nws tuaj xam phaj kuv na, ces nws hais tias koj yog ib tug paub Hmoob kab li kev cai thiab koj yog ib tug coj noj coj ua thiab koj yog ib tug qub tub rog thiab kuj ntau yam kuv nug los coob tus kuv xav nug koj hais tias nej Hmoob kab li kev cai ne nej ua li cas li cas no ces kuv piav ob peb nyuag lo rau nws, kuv hais tias tam sim no mas sawv daws create ntau tiam sis koj mus xyuas yog hauv kab mob kev tuag, nim no lawv tseem tshuab rab qeej thiab ntaus lub nruas ces txhais tau tias cov no yog cov original religion culture na. Ho nim no ua tshoob ua kos ces lawv tseem nqa lub kaus thiab muaj ob tug me koob, ces muaj tub phij laj niam tais ntsuab mus lawv tseem pe, cov no yog cov original. Ib txwm tej niam tej txiv Hmoob ib txwm coj los mus thiab raws li kuv loj hlob xeev xwm los kawm thiab yus paub thiab siv los lawm no ces nws mam hais tias, o, yog, kuv twb government pay kuv, kuv twb mus nyob tau ib xyoos tim Thaib teb, ces kuv mus kawm nyob rau Suav teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, Phab Mab teb, rov los rau Thaib teb kuv mam li los. Ces nej Hmoob ces cov uas tseem coj cov qub kab li kev cai no ces txhais tau tias tseem yog li koj hais na. Ces nim no muaj rab qeej thiab muaj ntawd no ces kuv muab mloog ces nej cov ntawd tseem yog cov qub tiag tiag no ces zoo siab hnub no tuaj ntsib koj es koj piav rau qhov tseeb no ces nws ho nug los ob tias ua tam sim no muaj ib co new culture thiab ne yog li cas no kuv tias, cov ntawd koj thov txim kuv teb tsis tau koj na. Kuv teb no rau nws xwb, kuv tias qhov ntawd just individual thiab leej religion no mas nyob ntawm tus twg nyiam li cas ces nyiam ua tau no ces qhov koj kuv tsis teb koj no kuv tham rau nws. Ces lawv lub state watch nyob nram Wisconsin ho tuaj xam phaj kuv thiab no ces tuaj xam phaj kuv ces lawv kuj nug ntau yam txog cov culture no thiab. Ces ho nug txog peb cov txiv neej cov poj niam es rov qab mus yuav cov niam hlob niam yau tim teb chaws Nplog tuaj no ces kuv tias cov nej kuv tsis teb nej, ntawd yog immigration hauj lwm no, kuv tham no thiab xwb. Ces tas li ntawd kuv kuj muab piav ntau yam rau lawv raws li cov domestic violence, hais txog Hmoob culture ne yuav ua li cas li cas ntawd na, ces kuv piav li kuv paub thiab kuv khaws ua los lawm. Ces qhov no nej twb yeej pom pom thiab twb paub paub twb tawm nuj tawm TV ces kuv tham no xwb. Ces kuv tham peb los no xwb na, ntawm no kuv yog Nom Suav Xyooj. Kuv hais rau nej tias peb ua dab tsi mas yuav tau hais qhov tseeb thiab qhov yog, ces qhov ntawd mas thiaj li tseeb na. Vim tias lwm hnub muaj cov txawj li koj, paub li koj, ntse li koj, lawv ua nom ua tswv li koj, tej tub tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv mus siab, ces lawv yuav rov qab los nug na, lawv yuav rov qab los nug qhov question ntawd tias qhov no nej ua no yog li cas. Ces lawv ho mus nug tus tod nug tus tod, lawv nug txog plaub tsib leeg ces lawv tsis ntseeg koj lawm, lawv tias koj dag no na. Ces qhov ntawd yog ib qho, ces niaj hnub nim no mas nws kuj muaj ntau tsav ntau yam tiam sis kuv tsis nplees sawv daws thiab. Ntawd nyob ntawm nyias tus kheej. Lub teb chaws no ces luag tias freedom to speak no na, ces qhov no yog qhov uas sawv daws yuav hais li cas los tau, tab sis nco qab ntsoov tias tsoom fwv muaj txoj cai no na, hla tsis dhau txoj cai os. Ces lub teb chaws Amelikas no mas tos lawv vam meej tau mas ib puas yam tsav nyob txoj cai xwb na. Tus twg hla txoj cai ces tsis tau li txhaum li lawm. Txawm koj yog president, koj txawm yog doctor, lawyer, tus judge kiag los ua ib tug pog judge nyob hauv zos no hais rau kuv, kuv yeej yog tus judge los mas tiam sis kuv nyob kuv tsuas muaj xiv thaum kuv hnav lub nkaus kuv nyob saud xwb os. Kuv nqis los hauv no ces kuv zoo li nej thiab xwb no na. Ces qhov no yog ib qhov tseeb tseeb tiag tiag na. Ces hnub no kuv yeej muaj cov phooj ywg nyob rau city no los county, state, lawv tej nom tej tswv ces kuv yeej ua tau phooj ywg rau lawv zoo. Ces qhov no yog qhov uas peb sawv daws yuav tau xyuas qhov tseeb thiab ua qhov yog na. Kuv muaj piav me ntsis ntawm no es nej txhob txhawj thiab. Ntawd ces yuav tsis yog tim cov txiv xaiv no na, tej me tub me nyuam thiaj li nyob tom txaj xwb, nws yuav tsis yog tim ntawd. Kuv muaj ib tug tub hais li rau kuv thiab, hais tias kuv mus hais xim rau kuv cov kwv tij, kuv tias cov tsis xyom no tub, nws tias txiv ntxawm, tau tub huab tais coob dhau los, tub huab tais nyob tom txaj xwb, nqa mov rau noj thiab, lauj kaub tais diav tsis pom tas mas mus xyuas puv qab txag tas, ces tsis xyom lawm. Nws hais no kuv tsis paub hais cas nws thiab os. Kuv tias ua li los mas no xwb, ces cia li tso tseg li ntawd. Qhov no tsis yog thuam nej na, hais tseeb tseeb na, ces tam sim no nws yeej muaj tseeb ntawd tiag no, cia li ntawd na. Nws zoo siab hnub no hais peb lo lus no rau sawv daws los yog los sawv daws khaws mus kawm thiab, yuav los tsis yog los muab tso pov tseg. Peb ua kev sib cog kawm sib cog qhia kom sawv daws paub kom sawv daws txawj na. Ces li ntawd xwb os, ua tsaug ntau, zoo siab ntsib nej sawv daws hnub no. Bye bye.